that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, AK. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the tere. Hallo. Tere. Kas ma olin nüüd nii suurt aplausi väärt või? Aitäh. Aga tere õhtust, lugupeetud saalis viibijad, ja tere tulemast JVG Playboxile 2019! Kui see sinine valgus niimoodi sinna rahvasumma peale paistab, siis see tundub nagu meri. Nii et täna on meil sõna otseses mõttes inimeste meri siin. Nii et, mis seal ikka? Hakkab pihta! Esimene esine on... 6. klass, Spice Girlsi lauluga Wannabe. Palun! If you wanna be my lover, you gotta get with my friends.
wanna be my lover. You gotta, you gotta, you gotta, you gotta, you gotta stop. Make me last forever. If you wanna be my lover. No, nii, tere tulemast ka minu poolt. Ciao, Fredi. Tead, ma... Kõndisin siit. Ma olen kurtu. Tulin nii. Siia ja esimeses reas nägin jõle ilusid inimesi, et on sul aimu, kes need on? Siuksed kenad ja noored. Tead midagi asjast? Tegelikult mul on sõike küsimus sulle, et kes sina üldse oled? Noh, mina, see selleks. Ma arvan, et meil siin esimeses reas istub Siri. Meie esimene Siri liige on laulja, muusik, meelelahujutaja ja produtsent. Laialdaselt 2011 aasta Eesti Opchip Superstaari finalist. Mitmeid oma albumeid ja singleid välja lasnud. See ilus mees on ei keegi muu kui Artjom Savitski. Ja ning teine kena noor inimene meie žüriitoolil on laulja ja ka laulukirjutaja. Ta on noortebänd 2017 finalist ning samuti Eesti Laulu 2019 finalist. Ta on ei keegi muu kui Inger! Ja tegelikult ausalt öeldes meie kolmandad žüriliiged teavad siin saalis ilmselt kõik, kelle lapsepõil loomulikult möödus ikkagi liivakastis mängides. Tema esimeseks bändiks olid Lüürikud, mis oma ajal olid üks popimaid bände. Edasi tegutseti Vitamiiniga. Eesti Kullafondi kogumik albumi autor ja ühtlasi Eesti läbi aegade armastatud muusik Mait Malmtis. Kuid ei ole siin midagi, me peame edasi liikuma, sest esinejaid on palju. Ma palun lavale viienda B-klassi õed Õhulois. Minu
tegema ma tünni. Ennast töötan, et vajadusel trimmi. Seda appi ei suuda panna kinni. Kõik olin nii, tema keen trimmi. Tule mulle, toodan mulle. Õhu lossi ma ehitan ju sedasi. Sebi mulle, puhun sulle. Minu loss pisid kõrkel vaid nii. Tule mulle, toodan mulle. Õhu loss kutsub julgemaid edasi. Jätan sulle, hea mulle. Kop, kop, aad kodus pole kedagi. Miski sest ei muutu, rahvas nõuab uut ju. Miski sest ei muutu, palju naina ruutu. Tule mulle, toodan mulle, õhu lossi mati, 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 mati. Tule mulle, toodan mulle, õhu lossi ma ehitan ju sedasi. Sebi mulle, puhun sulle, minu loss pisid kõrgel vaid nii. Tule mulle. Ma tahaksin öelda kahte asja. Te olete kõik väga ilusad ja ma unustasin ennast tutvustada. Minu nimi on Karl Frederik Pruuden. Aitäh! Meie Reneega üritame teid juhtida läbi selle vaimustava ürituse kogu õhtu vältel. Ja üks pisike palve. Keerake tooni natuke maha. Ja, aitäh teile. Rene, kuule, kas sulle Korea laulud meeldivad? No, mul isiklikku eelistust ei ole, aga eks natuke ikka. Mulle ka. Siis on hästi. Kas sulle Soome laulud meeldivad? Oo jaa. Mulle ka. Need on parimad. Aga ilma pikema jututa liigume oma järgmiste esinejate juurde, kelleks on 5. A-klass PSI lauluga New Face. Palun! Baby, 말하지 않아도 알아 맞춰볼까나?
알면 병이야 어서 나를 따 너의 맥주병이야 님의 뽕이야 너의 맘 나의 맘 설레어서 어지러워요 만남 새로운 만남 너무 설레어서 미치겠어요 낯선 낯선 여자 palju rohkem meeldima peale seda etteastet. Aplaus! Ning märkamatult oleme me jõudnud ka oma noorema vanuserühma viimase esinejani. Fredi, mäletad, ma rääkisin sulle Soome lauludest? Nii. Jõle head laulud ikka. Mis sa sellega öelda tahad? No et soome keel on nii ilus keel. On tõesti. Kas sa tahad öelda, et meie järgmine esineja tuleb põhjast? Võib-olla. Päris kindlasti. Teie ette astub 6. C-klass. Või siis ootame. Siiski. Rääkides Soomest, kas keegi teab, kuidas kutsutakse Soome jalgpallikoondist? Mitte keegi ei tea. Mina ka ei tea. Pole hullu, see on huuhkajad ehk hundid. Kuid Fredi, kas laseme 6. C lavale? Otse loomulikult. Ja teie ees on 6. C-klass. Hei, muumid, intro! On muumimaal uksed ja südamed valla. Hei, muumid! Üks hääl huikab ülevalt pilvedest alla. Hei, muumid! Sõpru kuis hoida. Sa vahel ei tea, seda on muumidelt õppida hea. Hei muumid, hei muumid. On muumimaal uksed ja südamed valla. Hei muumid, üks hääl huikab ülevalt pilvedest alla. Hei muumid, sõpru kuis hoida, sa vahel ei tea. Ma küsiksin teie käest, et te kõik number ühe peal hüüaksite oma kõige-kõige lemmikuma muumide tegelase. Siis kas te olete valmis? 3, 2, 1! Tundub, et väike müü on kõigi lemmik. Vaieldamatult parim. Aga muumid... Lõpetasid väga ilusti ja kenasti meie noorema vanuserühma.
Ja nüüd liigume edasi vanemate, pikemate ja suurtemate juurde. Veel suurtemate juurde. Ja väikse vahemärkusena palun lavamehed ja transportimehed tulla ust tassima, mida vajab meie 8. B-klass. Palun transportipoisid, jookske kiiresti klaveri juurde. Klaver asub seal, kus ta on asunud viimased aastad juba, ikka samas kohas. Okei, okay, Mark, aitäh sulle. Too uks palun siia. Meelis, kas sa kardina tooksid natuke palun? Natukene, kardin, natuke lahti. Nii, oh. Aitab, aitäh. Kes see teab, kes või mis on Queen, tõstke käsi püsti nüüd. Nii vähe või? Okay. Proovime uuesti. Palju parem. Ja meie vanem vanuserühm, nagu te aru võite saada, algab just Queeniga. Teie ees on 8. B-klass lauluga I want to break free.
Kindlasti siin saalis viibides ja väga tugeva visuaalse vaatuse käigus aulasse sisenemisel märkasite te kahte kaamerat. Mõnedel võis tekkida küsimus, milles asi. Nimelt on asi väga lihtne. Meie koolis toimub multimeediaring Vestmeedia, kes teeb praegu meie Playboxist otse ülekannet. Ja kui te tahate, et teie vanemad või vanavanemad või sõbrad vaataksid Playboxi, siis kirjutage neile, et nad sisestataksid YouTube'i otsingusse lihtsalt Vestmeedia ja seal ongi meie otseülekanne. Meil on kaamerate taga Gregori ja Tõnis. Ja õpilasesinduse ruumis hoiavad korda Mattias ja Rasmus. Kui te olete publiku seas, siis te ei pea väga muretsema, sest lava pildile jäävad need, kes rohkem laval on. Aga kui te tahate ikkagi olla otseülekandes, siis võite vabalt tulla meie juurde siia seisma ja siis loodate, et pärast keegi teeb screenshoti sellest kaadrist. See ikka jõle palju räägid, Rene. Ei. Mul on teile sõike ettepanek. Kes arvab esimesena ära, mis tähega algab järgmise esitaja nimi? Saab kommi. Mis asi? B. Kes ütles B? Nii, nüüd on küsimus, kas nõrk või tugev B? Nõrk või? Kas nõrk on see kahe paunaga või? Jaa. See vastus on kahjuks õige. Teile esineb 12 A ja B koosseisus Britney. Palun! Can't you see? I'm calling. A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. Do everything I'm done. Using my hands to get down the road.
Playboxi läbiviimiseks on paljudel väga tähtsaid ja erinevaid ülesandeid. Ning kas te kujutate ette, kui te peaksite pähe õppima 13 erineva esineja soovid ja nõuded, millal nad soovivad kardinad kinni või lahti või pool lahti või et poole peal peab hakkama kerima. Aga meil on siin üks pois. Ta on kardinamees, kardinakeerutaja. Ta on kardinakuningas Meelis. Meelis, kus sa oled? Meelis! Aplaus Meelisele! Suured asjad sünnivad pisikestest osadest, nagu öeldakse. Tundub, et esinejad on valmis. Teie ees on 9. B-klass ja mashup. Aplaus! Rüppame teed, rohil õnnab magusesti maal avane, aga suitsu ei tee, suitsu ei tee. Päikse tõusus toian kuni ainult rohuses, jutt on lõpet, pruut vahib taevasse. Ikavusest äri kõrtsest otsa saiga tee, aga suitsu ei tee, suitsu ei tee. Vabandust, teil on Juhan, jaa, tõsi, okei, loeme selle
annad mulle selle au. Kes tulevad järgmisena lavale? Nagu enne mainitud, 11 B-klass. Poiste esituses esitavad teile Powerwolf, Die Die, Crucify. Aplaus! See oli võimas. Minul käisid küll külma judined. Ma loodan, et teil ka. Kes veel tähele ei pand, siis antud numbris olid ka esindatud pidulikult meie kaitsejõud. Kahjuks minimaalselt saabaste näol, aga siiski. Teeme veel ühe aplausi. Kuhu? No, tapale. Ei, ma ei taha kedagi ära tappa. Siis on kõik hästi. Meie järgmiseks esinejaks on 12 A-klass. Ja ma hoiatan teid, ärge päris ära ehmuge Karmeni silmadest. Aga teie ees on Billie Eilish, Bury a Friend. Billie. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you?
scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Come here. Say it, spit it out. What is it exactly? Your pain is the amount cleaning you out. Am I satisfactory? Today I'm thinking about the things that are deadly. The way I'm drinking you down, like I wanna drown, like I wanna end me. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class, killing the sun. Bury a friend, I wanna end me. I wanna end me. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Listen. Keep you in the dark. What had you expected? Me to make you my art and make you a star and get you connected. I'll meet you in the park. I'll be calm and collected. But we knew right from the start that you'd fall apart, cause I'm too expensive. Your talk would be something that shouldn't be said out loud. Honestly, I thought that I would be dead by now. Calling security, keeping my head held down. Bury the hatchet or bury your friend right now. The debt that I owe, gotta sell my soul. Cause I can't say no, no, I can't say no. Then my limbs are frozen, my eyes won't close. And I can't say no, I can't say no. Careful. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class. I wanna end me. I wanna end me. I wanna end me. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Saab juba koju, aga mitte veel, sest ega keegi ei taha ju koju minna, muidugi. Aga mida te veel näha tahaksite? Või olete te juba kõike näinud, mida te näha tahaksite? Ei, Fredi, see ei tööta nii pidi. Vaadake, ühe peal uuesti karjume, kes on siia maani olnud rahva lemmik, olete valmis, jah? Kolm, kaks, üks! Väga hea, kõik meeldivad kõigile, väga ilus. Aga, mis sa arvad, Fredi? Kas tahad uuesti lasta publiku arvata, kes järgmisena tuleb? No, ma võin seda teha, aga ma ei saa lubada enam midagi, mida ma enne ei annud. Nii et, see kord ma luban, et see, kes esimesena ära arvab, kes järgmisena esineb, saab minult ühe pai. Kes esineb järgmisena? Na? Kas ma võin pakkuda? Sina esined.
Ah, ma kuulsin valesti, vabandust. 900. Kas nad ei esinenud juba või? Väga hea. Kas sa ootad nende esinemist? Väga-väga. Kas sa saaksid ühe korra veel jaa karjuda? Ärme lase noortel fännidel oodata. 900 klass. Greece. Summer Nights. Woo! Suured tänud 9. A-klassile ja rääkides auhindadest, siis palun vaikust publiku seas. Meie Playboxi sponsorid on Leibresto, kes pani välja kinkekaarte, et saaks sööma minna. Park minigolf,
et saaks minna golfi mängima. Best brands, et kõik saaksid endale best riideid osta. Ja muidugi Eesti Rahvusringhääling. Jaa, jaa. Väga hea, te juba teate, mida teha tuleb, kui me järsku enam ei räägi. Aga ma arvan, et järgmine esineja, tema üle võib uhkust tunda nii ajalooõpetaja kui ka geograafiaõpetaja, sest järgmine esitaja on meil 8. C-klass. Ning nad esitavad loo ühest linnast, mis asub kaugel-kaugel idas. Chingis Khan, Moskau, palun! Absoluutselt. Ja me hakkame vaikselt jõudma oma üritusega lõpupoole. Pean siiski tõdema, et väga meeldiv on läbi viia just playboxi, sest tavaliselt kui aulas on mõni üritus või loeng, siis tihti on inimesed nagu vaatavad seda kella seal üleval, siis nad keerutavad kogu aeg nagu ooo. Aga
kes meil siin on? Tere! Ma ei hakka midagi muud rohkem ütlema. 10. B-klass, Oso, Dragon's Teed, Tin Tei! Kuid nii võimsale esitusele saab vastu panna ainult teise nii võimsa esituse. Teie ees on 10. B-klassi paralleelklass, 10. A-klass. Lauluga The Pussycat Dolls, When I Grow Up. West girl, you sexy, and you don't care what they say. They see every time you turn around, they scream your name. West girl, you sexy, and you don't care what they say. They see every time you turn around, they scream your name. Gotcha. Now I've got a confession. When I was young, I wanted attention. I promised myself that I'd do anything.
might get it. Get it. They used to tell me I was silly. Ha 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 ha. Till I popped up on the TV. La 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 la. I always wanted to be a superstar. A superstar. Ha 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 ha. I knew that singing songs would get me this far. La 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 la. But I ain't complaining. We all wanna be famous. So go ahead and say what you wanna say. Just täpselt 10. A-klassi poisid. Oi. Kuid selle esitusega lõppes meie esitajate etteasted. Ma palun žüriil suunduda raamatukokku langetama eriti raskeid otsuseid. Ning nii kaua, kui austatud žüriil otsustab meie Playboxi võitjate ja kaotajate üle. Palun ma siia 11. A-klassi Juhan Pärna. Juhan, vaadake, kes seal on. Ja. Seal on Juhan. See on see lubatud Juhan. Eile siis peaproovis, kui Juhan tuli minu juurde ja rääkis oma etteastest, siis ta ei olnud küll eriti rohkesõnaline, kui ta ütles, et tema esitlust võib kokku võtta ingliskeelse nimisõnaga powerful. Ma lähen siia Juhani juurde. Juhan, räägi mulle, kas sa närveerid? Oled vana rahu ise? Eile oli nagu null närvi huvitaval kombel selle proovis, ma ei tea. Ma olen väga palju nagu esinud, ma olen nagu harjunud aga. See on väga hea. Ja kas sa tahad teist mikrit hoida? Lugupeetud publik, teie ees on Juhan.
Võib alustada. Tervist. Ma teen teile... Oh, palun. Ma teen teile ühe Metallica loo ja see on põhimõtteliselt Metallica kõige kuulsam lugu, et kui seda Spotify'sse või YouTube'i panna esimene asi, mis ette tuleb, on see. Myself to sleep, pray the Lord my soul to keep. If I die before I wake, pray the Lord my soul to keep. Hush now, baby, don't say a word. Never find out the voice you heard. It's just a beast under your bed, in your closet, in your head. Exhale light, enter night, grain of sand. Exhale light, enter night, take my hand. We're off to never, never end. Paluks veel üks aplaus Juhanile. Viin. Te tegelikult teate, kes meile järgmisena esinevad. Te näete neid kooli peal.
Te näete neid tundides. Rahu. Te näete neid ka Playboxil. Kuuldavasti pidid seal olema kaks meest. Kas on nii, Fredi? Ei tea. Aga mina tean. Need on kaks meest. Kes need on? Nad on mehed. Ja mitte lihtsalt mehed. Nad on spordimehed, elumehed. Üks on patsiga mees ka. Alati imetle meest, kes on julge, piisavalt julge, et kasvatada pikki juksid. Aga ärme tõsta pinget, laseme härjad puurist välja. Teile esineb unustamatu ja seni nägematu Koit Liit! Nüüd on minu kord teha tormi
üks. Vot need on ühed õpetajad. Ei kuule! Rahu, rahu! Tegemist ei ole nii noorte inimestega kui teie. Nad võivad ära väsida. Vajavad natuke hingetõmbepausi ja võivad natuke vett jooma ja... Aga, kallis rahvas, kuidas teile on meeldinud? Ma tahaks teiega teha ühe mängu. Teeme nii, et see on minu käsi. Ja minu käsi on just kui siuke poom, mis reguleerib teie kisa, teie eufooriat. Kui ma tõstan oma käe kõrgele, siis teie eufooria läheb kõrgele. Kui ma panen oma käe alla, siis te lähete vaikseks. Proovime! Väga hea, väga hea. Teeke üks aplaus endale. Ma korra piilun kardina taha. Kallid sõbrad, mina siin, Rene, vasakpoolse kaameramehe taga olen. Ma seisan siin videoprojektori juures. Ja minul on ka üks mäng, mis ma tahan teiega teha. Nimelt, esimest korda ajaloos me teeme Playboxil Kahooti! Tegelikult on asi väga lihtne. Võtke kõik lahti oma nutitelefonid ja nutivahendid, ütleme nii. Ja minge lehele kahoot.com. Ning võite võtta ka mitmekesi tiimidesse, sellepärast, et suures kartuses, et Kahoot crashib, kui sinna tuleb üle paarisaja inimese, siis nii kui ma näen 150 players, ma vajutan start, nii et kiiremad jõuavad. Kas te olete valmis? Anname aega rahu. Nii, internet siis Google, kahoot.com. Aga ärge te palun mingeid nilbeid nimesid sinna panga, eks? Proovime jääda jah oma päris nimede juurde, mille panid teile teie ema ja isa. Ja kallid sõbrad! Vaadake, kui te vaatate seinast teisele poole, kus olen mina, eks ole, siis te näete, et teie pead on natukene ees, nii et kõik maha või siis äärde laiali kuskile eest ära niimoodi, et ma ühtegi pead ei näeks ees. Ja ei ole mingit strateegiat siin, et olete teistel ees. Parimatele on ka määratud auhinad, väga väärtuslikud auhinad. Ja mu kallid sõbrad, hakkame Kahootiga pihta. Nii, te näete, et hiir liigub mööda ekraani, ta sõidab alla poole ja ta läheb, ei läinud opsti. Nii, kolm...
see oli kogemata, siin on raske mul, noh, jah, nii. Ja ops, ja ops. Nii, oh, see on küll minu vaja, nii, classic mode. Nii, kohe te näete siin koodi. Ja see kood on 506857. Nii, nii. Kuulge ilusamad nimed, Kilmu, mis värk on? Nii, 25, 27, 29, kas keegi pakub rohkem? 44, 48, 52, 59, 50, 63, 63, päris kiiresti tõusevad. Muumi papa, see küll päris nimi ei ole, ma pean kihla. Nii, lendav vaip, see, kes on lendav vaip ja peaks võitma, ma ei anna auhinda, ma ei tee nalja. Nii, 150 jõudes me alustame, ma loodan, et te olete kõik sees. Koit lip. Cardi B, Vestu, Minionid, nii. Raulikult, kõik jõuavad. Nii. New updates are ready to install. Nope. Nii. Nüüd kõik käitume ilusti ka uudiga, et see ei crashiks, muidu läheb raskeks. Nii. Nii. Nice one. Oho. Kallid sõbrad, kas te olete sees? Teate mis? Kes hiljaks jääb, see ilma jääb. Hakkame pihta. Ja ma vajutan starti. Ja meil on 144 mängijat. 16 küsimust. See on minu tehtud pilt, rabas. Mis on õhtujuhtide nimed? Ai, no nii. Päris head valikud on. Okei, vastuseid kogunavad. Vaikselt, vaikselt, 7 sekundit, kõik pange vastused ära, ärge arvake. Muideks, kui kollast seda varianti tuleb palju, siis ma olen pär... 31! Mu nimi ei ole ühe eega, for real. See oli, nii, järgmine küsimus, teine küsimus. Ah, Ilo juhib, Pirje, Soonia, Semu armeeve. Nii, teine küsimus. Kumb on ilusama õhtujuht? Kaks valikut tegelikult ei ole nii raske. Opa, vastused tulevad väga kiiresti. 122, 124, 140, 142, 1. Fredi, reaalselt. See ei täita mitte midagi. Ei ära muretse, ma oskan nuttu kinni hoida külm. Sonja oli kiire. Nii, ja jätkame. Kolmas küsimus on juba vähe raskem. Kui te kõnnite koolis ringi, kas te jälgite silte? Nii, valikus on siis puhvet, poiste tööõpetuse klass, ehk keldriklass, garderoob ja söökla. Mina avastasin puht juhuslikult selle 007. Nii, ja õige vastus on loomulikult garderoob. Garderoobi ukse peal on 007 garderoob. Ja Apadi Sonsu ikka juhib. Teisel kohal on Minionid ja kolmandal on Elena ja Martin. Ja Koitlip pürgib kõrgele. Uudi ja Pets on 87 kohta kõrgemal kui varasemad. Ja järgmine küsimus. Neljas. Kummal koolil on siis tõesti parem playbox? No nüüd peaks küll vastused tulema kiiresti. Ja kui ma peaksin nägema ühte nagu seda, mis see on, ai, 14, tõske telefoni ekraanid niimoodi, et näen minu poole neid rohelisi ja punaseid, tõske. Nii, kus need punased on? Kõik on rohelised. 14, nii, oot, punaseid ikka ei näe. No, ega need, kes punased panima pärast vaatan, te ei võida. Soinsu on ikka esikohal, kas keegi suudab teda juhtima. Kes on meie imeline heli ja valguse mees ja mis on ta nimi? Kas Georg Rasmus Mäe, Meelis Karema, Mihkel Viinalais või Henrik Rätsep? Rahvas mõtleb, rahvas arutab. Ja õige vastus on loomulikult Mihkel Viinalass.
ja teeme suure aplausi Mihklile. Soinsu ikka juhiv. Soinsu raudselt häkib. Palju maksab puhvetis René Lemmik Kook ehk Aleksandri Kook? Ma pean nentima, et seda müüakse üpriski harva, nii et Aleksandri Kooki saamine on tõeline luksus siin puhvetis. Debatt on suur, inimesed vaatavad teiste vastusid siit üle, et jaa, on 70 senti. Muideks, juustusaia hind tõsteti 1 euro peale. Reaalselt, kes see teeb nii? Aga Carmen Kukur on asunud juhtima. Tihe rebimine on, 1100 punkti, no ikkagi. Ja 7. küsimus kõlab. Mis aastal lõpetas Jakob Westholmi gümnaasiumi 103. lend? Väga kiiresti tuleb vastuseid. 100. lend. Kes ütles 103? Mikker mängib viperusi mulle. Kas keegi kuuleb? Okei, tagasi on ühendus, aitäh. Õige, 2017. aastal lõpetas 100. lend, sest praegune... 2020 lõpetav lend on 103. Carmen Kukur juhib. Opa! Tibud! We love Koitlib! Koitlib! Kus on Tibud? Tõstke käed üles! Oo, väga tulid! Ja 8. küsimus kõlab. Millise esineja laul oli eelmise aasta vanema vanuseklassi võidu laul Playboxil? Kes eelmine aasta ei käinud, siis on pahasti. Sellepärast tulebki käia igal aastal Playboxil. Ja meil on 136 vastust juba 2 sekundit. Ja see on muidugi Verkaser. Oppa! Kõik teadsid. Muideks eelmine aasta ma olin ka õhtujuht siin koolis, aga lõpetasin Tallinna linnavooru 2. kohana. Nii et karjääri redeli saab tõusta. Ja Carmen Kukur on eest ära rebimas. Kas keegi suudab teda peatada? Ja ilmselt need on järgmised 3 küsimust, mis ma tegin. 9. küsimus. Kas Rando Kuustikul on autojuhi load? Ehk meie direktoril. Kolm. Ai, polu hullu, eks vahest juhtub. Kas te teate, et kõige tihedamini direktori kohale parki õpilane seisab minu kõrval, see Rana Rank? Siis tale meeldib snappe teha sellest ka. 10. küsimus. Kiirmatemaatika, läks! Teil on 10 sekundit. Nii, kuidas nii kiiresti vastused tulid? Okei, väga hea. Ai, 20 sekundi, okei, kalkuleerige rahulikult. Kasutage laia matemaatika ja kitsa matemaatika teadmisi, mida te omandate Jakob Westholmi gümnaasiumis. Ma tean, et õpide raudse peaks siin lähedal olema minu klassijuhataja, nii et loodan, et ei vasta. Oi, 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 oi! No, oleks saanud halvemini. Eks see oligi raske arvutus? Üks, ja Carmen Kuks juhib ikkagi, aga üks, tibud üks. On jõudnud lähedale. Kago ja sõbrad on tõusnud kaide tabelisse. Ja Rassu, üks. Kas see on Rasmus Mõik või? Üks. Ei tea. Lähme edasi. 11. küsimus. Üks. Kuidas kannab tavaliselt õpetaja lippur oma juukseid? Üks. Kas lahtiselt, ponisavas, punupatsis üks. Või üks. Männpannina? Üks. Ei tule ju. Üks. Kui teil on pretensioone, siis palun minu e-mailile 48 tunni jooksul võite kirjutada. Hilisematele pretensioonidele ei vastata lihtsalt. 12. küsimus. Kui palju maksab üks keskmine banaan Rimi kaupluses?
See on siis Viimsi Rimist ostetav banaan, aga ma arvan, et hind on suht sarnane linnaomadega. Kuulsin enda taga, kus juures õiget vastust koheselt. See on Game Breaker. 140 vastust. Ja see on 27 senti. On küll, on küll. Ma ostan sealt iga päev ühe banaani. Muidugi sõltub banaanist, aga noh, ütleme, et see on keskmine banaan. Ja Karmen Küks on rebind ette. Järgmine küsimus. Kes seda ei tea, siis ai, ai, ai. Ise tahtsite veel, et nad uuesti tuleks lavale. Ma annan eri auina, kes pani punase reaalselt. Neligi. Noh, vahest võib ka nii. Ja Karmen Küks on juhtimas. Karmen Kukkur. Aplaus. Järgmine küsimus. Ühtlasi 14. küsimus. Privet! Mis privet? Kas Janje pani ma juba ruski? Või tere? Või oota natuke, ma mõtlen... Või ikkagi koorod Narva? Tempo kamal. Okei. Siis läheb tempo. Ja koorod Narva on õige. Teenist on tere ka õige, aga me ei pidanud seda nii õigeks. Karmen Kukkur on juhtimas ja 15. küsimus. Mitu aastat vana on direktor Ranno Kuustiku hamburger, mida ta iga aasta näitab? Kes usinalt jälgisid TV3 tuublit teavad seda või direktori Instagrami kasutajad, milleks on Prior112. Nii. Ja 2-1 ja õige vastus on 15 aastat. Ja viimane küsimus, kas Karmen Kukkur kukub troonilt või mitte? Ja see küsimus kõlab. Kas teile on meeldinud Playbox 2019? Ei on ainult. Nice, 10 eid. Aitäh teile. Ja nüüd trummi põrinad. Ja poodium on esimene, kolmas koht, Kago ja sõbrad. Teine koht, tibud. Ja esimene koht, 16472 punkti. Karmel Kukkur, aplaus. Palun kõikidel võitjatel üks esindaja tulla siia. Ja nüüd sest olen mina tasa. Sest teile esineb Margo Maltise bänd. Thank you.
Vaatame, kas te olete muusika kallakuva kool või ei ole. Tõmbame saali keskel pooleks ja vaatame, kes rohkem häält teeb. Vasa pool, ma olen ettud ja lauge järgi. 3, 4. Find me somebody to love. Proovime veel korra. Find me somebody to love. Wow! Teine pool, teie kord. Find me somebody to love. Saate veel valjamine ja proovime veel. Find me somebody to love. No ma ei tea, vaatame, saame siin terve sõga koori kokku. Proovime hakkab pihta. Find me somebody to love. Find me somebody to love. Find Could it be for me, yeah? Could it be for me, yeah, yeah? Oh, can anybody find me? Somebody to... Whoa, hit it! To make you cry, if I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Thank you.
Thank you.
champions of. We are champions of. We are champions of. Of the world. Wow. Teile esines Queenie tribüütbänd A Night of Bohemia. Kuid nüüd liigume edasi auhindade juurde. Ja enne, kui ma annan sõna žüriile, sooviksin ma välja jagada mõned võlad. Palun siia tulla Kago ja sõbrad. Kas te olete aulas? Või kas aulas on Karmen Kukkur? Tule võtta oma auhind. Nii, Karmen. Tungib läbi. Juba on kohal. Näe. Palju õnne sulle. Aplaus. Palun. Tähista ka. Aplaus Karolinile ka. Ja meil toimus ka tordivõistlus. Ning tordivõistluse kolmas koht. 7. D-klass. Tulge siia. Fredi. Tordivõistlusel oli selline tihe rebimine, et tuli välja anda lausa 12 kohta. Palun siia esindaja 9. A-klassist ja 5. A-klassist. Aplaus! Oi, kui ilus tüdruk. Tublid. Ja tordivõistluse võitja sellel aastal oli 8. C-klass. Aplaus. Kuid oli ka üks eriauhind. Ma lugesin seda nime ja siis ma mõtlesin, kes pani oma koogile nii imeliku nime. Ja siis ma sain aru, et see on hoopis publiku lemmik 11 A-klass. Žüri, lava on teie. Tere, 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 tere. Tere õhtus kõigepealt. Tere õhtus. Siin ei kuule, 1, 2, 1, 2. Ma käisin küll 21. koolis, aga... Natuke kibe magus on seda tunnistada, aga teil on ikka väga tuus kool. Tehke teile suur aplaus.
Te olete musikaalsed, te tantsite hästi, te näitlete hästi, te mõtlete detailid läbi ja seda oli lust vaadata. Nüüd te olite kõik, kes täna laval käisid, te olete väga tublid ja tehke neile nüüd hästi suur aplaus. Kas keegi ta midagi lisada žüriilikmestest? No ma võin lisada. Alustades oli väga raske valik, aga mõnes mõttes oli me olime ühel nõul ja saime selle kiirelt välja mõelda. Päris palju, siis me olime ühel nõul, aga kui oleks minu otsustada, siis ma annaksin kõikidele välja esimese koha. Sest mina, kes ma olen juba pool sajandit lavalaudadel laulnud, tantsinud, karanud, kõike teinud, ma tean, kui suur töö on selle taga ja te olete fantastilise töö ära teinud. Aitäh ja suur kummardus teile! Aga asume siis kohtade juurde. Kõigepealt siis see noorem... tänukirjade... Tänukirjad kõigile või? Aha, okei. Okay. Siis jagame tänukirjad esit. QSA! VSB! VSA! QSC. Kaheksas B. Kaksteist AB. Üheksas B. Üksteist B. Jaa, plaksustame, see me päeva või hiljem veel rohkem plaksustama. Kaksteist A. Üheksa A. Kaheksa C. Kümnes B. Ja kümnes A. Väga julged tüürukud, tehke neile suur aplaus. Nii, ja nüüd asume siis auhinnaliste kohtade juurde. Alustame nooremast vanuserühmast. Ja kolmanda koha said siis kaks säravat tüürukud. Üks väga neoonrohelises kostüümis, teine vähe roosakamas. Kolmas koht, VSB. Teise koha saavutasid siis selline tore naisterahvaste punt, keda minu ajal, kui mina käisin esimest klassis, fännasid kõik tüdrukud. See on Spice Girls ja QSA! Palju õnne!
Esimene koht sõidab siis täna Soome. Ei, need on muumid ja QSC. Ja nooremate vanuse rühmas Grand Prix võitis ei keegi muu kui Korea austaja VSA! Ma natuke rikun vanemate laste tuju, aga see esitus tegi silmad ette ka mõnele vanemas rühmas esinejatele. Nii tehke nendele suur aplaus. Vanemas vanuse rühmas on meil ära anda lausa viis auhinda. Ja me alustame eri preemiast. Me natuke vaidlesime selle nii-öelda kolmanda koha ja eri preemia pärast, aga me tahaks kiita seda, kui klassid hoiavad kokku. Ja seda on väga hästi näha, kui võetakse asjad ees ette koos ja suure rühma inimestega. Nii et eri preemia seekord läheb 9. peele. Kolmas koht ja ma ütlen veel kord, teil oli väga tihe rebimine, aga seekord see žüri otsustas nii. Kolmas koht, 10. B. Teine koht läheb siis eelkõige härrasmehele, kes riietus ennast naiseks ja koos tema kogu pundile, kes suutis 5 sekundiga transformeeruda koolitürukust stewardessiks. See on ei keegi muu kui 12 A B-klass ja Britney Spears. Ja ta ikka veel on oma rollis sees, tehke talle suur aplaus. Esimene koht läheb siis sellisele torele pundile, kes oli ära õppinud tantsu, oli ära õppinud kõik sõnad ja oli mõelnud suurepäraselt kõigile detailidele. See on... Kaheksas B ja Queen! Ja Grand Prix,
kes saab siis 100-eurise kinkekaardi Best Brandsilt šokolaadi ja midagi veel toredat. Aga see tegelikult ei ole tähtis. Tähtis on see, et see esitus, see esinemine, ütlen ausalt, tegi tantsuliselt. Ja kui esineda fonogrammi all, ma arvan, et Eesti muusika maastikule ka silmad ette. See oli väga kõva number ja selle auhinna saab endale. Kõik julgub pakkada? Ta vist on jah, Carmen. 12! Palju, palju õnne! Suur-suur etäät teile! Ma siis räägin üksinda praegu kahe peakorralde eest, et siin tegelikult peaks olema mul ka Mattias Merelaine. Aga see üritus ei oleks olnud tervik, kui meil oleks olnud žüriid. Samuti ei oleks välja valitud Grand Prix võitjat. Nii et žüriile kingime me mis šokolaadi ja samuti ka Jakob Vestolmi gümnaasiumi 122. aastapäevad siidi. Et oleks õhtul kodus midagi perega vaadata või üksinda. Kõigepealt siis suur-suur tänu Mait Maltisele. Palun teime talle väga suur aplausi. Nii. Artjom Savitski, kui mina olin noorem, siis ma olin väike Artjom Savitski fänn. Nii et kui Artjom Savitski vastas minu meilile, et ta nõus Estolmi tulema žüriiks, siis ma ausõna hüppasin korra lakke. Nii et suur-suur aitäh Artjom Savitski! Inger Fridolin on meie žüriis kõige noorem ja kui me eksime, peaksime olema sama vanad praegu. Ja kusjuures Inger Fridolin on selle aasta Eesti Laulus saanud edasi. Suur aplaus. Kuid selles, Ingeris on annet, ausõna, ta teeb veel suuri tegusid. Aitäh, teeme suure aplausi Ingerile. Ma žürii lasen nüüd istuma ja meil olid siin ka vahepeal vaheesinejad. Ehk kõigepeal ma kutsuksin siia Juhan Pärna. Juhan Pärna. Teeme aplausi ikka. Järgmis... Tuleb, tuleb! Suur, suur aitäh esituse eest. Ei. Paluti põsele musi teha. Kaili võib teha. Järgmisena kutsuksin ma siia meie kooli legendaarse õpetajate gruppi Koit Lipp. Kas on Koit Lipp siin? Kõdagi esindajatest. Okei, aplaus ikkagi. Ja loomulikult ei saa ma jätta mainimata Margo Maltise bändi. Kas keegi Margo Maltise bändist on siin? Ja seal ongi meie Margo Maltis! Suur, suur aplaus! Sai vapustav!
näe, siin on tervele grupile šokolaadi ja ma usun, et Margos saab ka tulevikust veel väga-väga kuulus inimene. Au sõna, vaadake! Aitäh teile! Ja sellega kahjuks peame lõpetama. Väga kahju, aga mina ütlen ausalt, mina käisin siin koolis 3 aastat ja see aasta oli kõige vingem playbox. Legendaarne, nii et teeke üks aplaus! Kuna ma ütlesin, siis tegelikult peakorraldajad oli koos minuga 2, aga ma isiklikult sooviksin tänada kõiki neid korraldajad, kes meil abiks olid. Et teeme neile ka ühe suure aplausi, nad on siin kogu aeg teie rahva sees jooksevad edasi tagasi. Aitäh teile, meie mõlema eest! Aga meie täname ja järgmine aasta siin samas, samal ajal. Olge kohal! Nägemist.